Ilitum ke Hei Barim, Hei Kangping, Ilitum Methan Kitang Dubatu, Islamic Itu, Ilitum Nimrokong do, Anparta, Ilitum Kasonse Rong Itari Naima, Kasonse Bisar Gitar Naima, Lahai Aron Ilitum Methan to F. Mikir Hills, Autonomous District, and Aritardia. Turun loh. Oh, turun loh. Aku tak ketam tentang formalities pen. Nalito mahin pen memorandum pitang lo. Ketam tentang 2021 aningkan Februari ciklo si memorandum pilo. Lasot konstitusi tinalong ilitong labangso appointment ilitong pilong nila. Lasipini apor kemi kilong si nili makabar long kituan rong asar man kitu rong asar ado mo be pan sa kami pini labangso appointment na letter pate nalitum rong cari calon bisa gitar koson pen silitum len nang jima sia jakong pinatum kilong lasi ningkan prokep api silitum labangso akam ilitum pacunlong lasi ilitum ketensi nilihin pen ilitum siya makihai Dr. Tulan Rohang Pandil Akiro Pili alang li kabor ilapen nalitum makacuning ripen nalitum a memorandum aputak aman isi tingsai si tingwai si paprabdin pen nalitum apan village code aputak kasilang ni pan council along hukum pilo lasote pen klembom asam gazette pen order pilo Gubernur pemorang Danglo list pun keselam di pan pilih labang selalu ilitum metami tengah ide situ lasi kacing mana sih yang sarapan dari akiro biji alang di kamar tambeset lapen ilitum cihok nanti ateke kargetun ke kei bade bidong hakoko ke ilitum court kasari abe court abe kacing wai nahi opinion lam besar lagi pulutan ke ilitum bedanan mongsi rong asal tum tingwai si tapi alang tum kehidi tum angbong tingwai tingsai pe si ilitum katu tu bakung akam kami patun hakoko ilitum aron utang lasoteng pen ilitum cicini nai ke lahiro kapri akhe tum ke lasong anim rokom ason aron ke keblong le Seta kargetun ke du lasi ini tu bethangat hei rong italia ron alu lapen village code bisar nei tar nei hai ka do itu methang si tu ini tu hei kang tim methang jutang du methang nim rokom du lasi laso teng pen pini ini tu kacuhang pen a constitution along ke do tempe pini patun pilo lasi ilitum methang rong ke pangthir nei kalana nei ke chari nei ke non ke rong asar tu long atu tang rong asar nilip rong asar mai pen aru pen alang tu patir pipon kedam tang aningkan ilitum taralang solong village court chairman putak dari tung katara langsung long labangso appointment letter ron pon no tamili tung hawarti na long tum labangso alu ron pon long lelang kasi ini puthot nili bahawar rong asar keja tum pen cingkan pen si jadi tum formalities kori pon long lo kasi nili balong kado kawe bang harus sila bang kebra ini an rong asar do kasi ala tu kado epan sebenarnya labangso appointment letter bilong lo lapen labangso appointment letter ke village court ke lahelo ilitum autonomous district Mikir Hills autonomous district
Administrative of Justice Rule 1954 paragraph 4 la so teng pen constitution along kedu seksidu along kedu labang so itum mithang rong cari calon mithang arong bisar gitar kado we ke klempon ye pan si constitution along itu molong isi jakong ang pitang do hala so jakong apang itum community spend rong sar pan la ananingkan pilong lelang la si pini ilitum churunai ilitum kacing honai CM Dr. Tuliram Roha alang li kamathapon ilitum kado kawe pan mesen ilitum alang li kabur ipen ajok rong sar tum isi memorandum nang pilo 2021 aningkan Februari ciklo isi memorandum nang pilo la so teng pen alang li loge council alang chingwai si Assam Gazette governor pen isi notification nang pilo Julai ciklo sila so teng pen council fan order nang pilo la so teng pen council tum formation of rong village court la so kam klempon lo la so kam klempon tang det pen chuneng kedam tang taralang so long litum formalities karbi rong sar do ana phaitum la bangso formalities mate appointment letter pilong lo si pini puthot nili bahawar long an setamil la bangso appointment letter itum pipon long lo media korte tum fek ini tum rong sar dai panakar joko na prangsia kiro pilo lahelo pini rong asarang melong di hoga lukero na melong ke nili tu akiro ke pilang ko ke lahelo 1954 ni kanpen rong asaratum amena arong along ke cari ke calokji ajakong ing budera niyoma sonlo sitame pini arni ke autonomous council ke cari pona ke hai Dr. Tuliram Ronghang lapenan parta tim karbiang long lapenan parta dag nili balong sitame local MSC akai pubiturong pi alangli nili balong sitame ke cari pon ke mi penajok si pini nilitum nili bangkang la rong asar ke doana tu mapan ipak la sona amina aron ateng karbiatum khei kang tim jutang kang tim lapen sona taksi amina ajak kong donangji pula son kacari long la ke ni tum government kacari tim karbiang long tumhan itum jasemet pe pen akiru pilo ini nana tu labang so appointment ke long pen labang so fan ajak kong RDDG kuning cerita tu labang suar ti bang ke nilitum singki cethan pon tupo mane nilitum aphan alu nang paci orlong cot la kalider nang po non ke rong asar tong bang cingwai po alu long lo po siji ni kila dak ke do aron atang audikan ana bang ke nilitum celong nang po lapenan parta company jong si rong ru balong kacing sai kacing wai dunang kok belum putang te la akaprek organization atum nang sipaim pudun det pen la chok jelo nitum rong asar do mak se cing sai long nang po la helo